dalam karyanya. Tahun baru di negeri tanpa suara. Wajahnya memar, dihajar petasan dan prasangka. Tubuhnya limbung, dicekoki berseloki-seloki resolusi. Bibirnya pucat, tertutup rapat. Dari matanya yang nyaris buta, berjatuhan kata-kata. Tapi kata jadi apa? Tanpa nurani dan suara. Sementara kran-kran kekuasaan meluapkan drama-drama tanpa logika. Telah bertahun lalu, kata-kata tak lagi gemuruh. Dia jatuh sakit karena terlalu sering dibantai dan dipungkam. Orang-orang menyeret mayatnya pagi ini. Bersama kisah-kisah serta puisi yang bergelimpangan